zibá niki Inus, Daktor Inus, bura manúic, murubbir bútore. Te Ruáingar kessú bálai goríbou buli héndilla monot goijjílam. Baki Ruáingar sáte golat fáñci diyóre híba giyé goi. Íbattú ziyót zoó fore, tór mazé asté gorí bái bái diyóre giyé goi. Uggúa cántar sáte gorí théli théli señsa señsa loi giyé dikkóne. Uggúa fuain, uggúa zi bará loi tuddó no aiyé. Te íba muákkaton Bangladecór mazé hókumot goijjé. Te añárar hodún murubbi ókkol, añárar hodún báiyain ókkol, íba Amir sáb, Abu Ammar Jununi, añárar lidar, gura Ruáingar lidar íba. Zeén niki Cék Mujibe Bangladecóre azadi gorí loi diyé, héndilla uggúa cóksiya, héndilla uggúa insán, Allar banda Rosulor ummot, Abu Ammar Jununi, Hafizullah wara, aziya híbare, híbar fúañti aró sáñti ókkolore ziyólor mazé raikké, onora dekór, tará aiccé de kiyólla, yíano fúinna hotá ariya tará sáde hakiki hoddúr añáráttu zana nái. Ki bail diyóre aníyore dóri félaiyé, bos fúnidde dabe goittó aiccé, tarattú ocúk biyaram, héçe yó izin loiyóre goillé hoddúr fúinni. Te kul aiccé motor bail diyóre dóriyóre ziyól golaijjé. E bura manúic, zibá Daktor Inus, Bangladecór mazé muákkaton hoddin olla hókumot goijjé de, e bura murubbi íbare hoiddé eriya hotá. Tuñí hoiyó de Ruáinga bekkúnore ki buz diyó one? One buz diyó de aiyédde bosór onorár Arkanot zaiyóre, onorár decót zaiyóre, onorár górot zaiyóre Idor numas fori faribá, Id banai faribá, kúci gorí faribá, yá baade onorár dada dadir hobororé ziyarot gorí faribá. Kei cúndor hotá. Te tuñí de bái bái diyóre dáiyo goi, tuñí héçe bútore golaijjó de hodún, añárar lidar, añárar murubbi ókkol. Te iínor honó hál gorí nodiyóre tuñí héddur mazé giyó goi, tuñí gunágar, tuáñttú guná óibo né ki sóab óibo, tuñí báfi só sai. Wada diyóre zodi wada mozir ham nogoillé, íbare ki hoó ze, murubbi sáb? Añí ikká nozair. Ehón zibá niki 24 ya 45 iyóre óde nizor koum miyaiyóre, zeén niki Cék Mujibore maijjé, héndilla cóhid gorábolla buli aró sáde óde nizor koumor bútottu kessúye cóitanai goríyore, ar kessú Bangali báiyain miyaiyóre e ham yián goijjé hoódde fúna zar. Toi ó báiyain, Ruáingga bóinain, ar Bangali báiyain, Bangali bóinain, tuáñra furana zomanan hín kéyal goró na? Tuáñrar bafdada Arkanor mazé giyíl de ottór mazé ki hélaf ókkol goijjé? Onorá goijjé, no goró buli hoiddé no. Lekin nak goróre añárar hodún báiyaindóre tuáñra ziyólor mazé bon gorí ijjó diya, óiya noiya nam diyóre. Toi iín sáde onorá sailé eri di farótto. Indiyaye onoráre hélop goijjé, musaada goijjé, onorá decór girós boni faijjó de yían ói né ki noó? Noóile noó buli hoi aiccó. Iín hás gorí Bangali báiyaindóre hoóiddiya. Ar Bangladecór hókumot onoráre Allaye demak diyé, ahol diyé, onorá aijja dec hókumot goródde takriban 60 bosór órgoi. Buijjó né? Zettór mazé 60 bosór hañsar goi, 60 bosór noóile 60 bosór óibo goi. Dui ek bosór hom táile táibo diri, kiyólla añárattú ín monot nái. Añára ín dada dadittú fúnnilam de bout zobana ór ín. Hétolla hoóidde añárar Arkanor mazé Pakistani giyé de hítara yó de Arkanor mazé din Rohingya koum accíl, Rohingya bóinain accíl, hínor fúañti mili zuli táiyore Rohingyar maiyafuain uddá Pakistani, Kurum Bush, Giya Bush hoddé ín, ín Pakistani nam, buijjó niya? Toi aziya tarár uddá añárar bóinaindóre cádi biya diyé toó, endilla duwá uggúa lot faa giyé. Kiyólla Musolman de tolla, Akhul Islam de tolla, héen noni ze Bangali báiyain, tuáñralla añárálla honó forók nái. Tuáñra e kolma foijjó de Musolman, e faijja báiyain de sáde dómmogor asé, mosjid asé, héçe zaga dil, héçe sáde hána tána háiyore. Toi kintu buru loiyore faraiyí, monot asé, añáttu fakka gorí ebbare. Te fara giyé goi, ódode ze hotár hé bul, hoçé hók diya, hoçé ki diya, buijjó niya? Aró rifuzi híba ói baade, tottú uggúa ottú Rengumottún hókumotor torfóttu uggúa sek aiccé, sek aiccé. Toi hongoror mazé houwa fua asé, ho bosóijja, e nam geram hín lekí loiyóre giyé goi, hoçé óbaiyan hók diya, hoçé ki diya, óde óde báca, bácar mazé eto bosór rakkí diriya Bormar hókumot íba zalem hókumot, buijjó niya? E hókumot íbattú zodi insáf táito, edún koumor sáde decór hókdar bóli hoiyóre mani loi faijjé, Rohingyare kiyá no maner? Ar Rohingyar hók kiyá no der? Rohingyare kola kiyá dhake? Ín íñsa gorí adde, endilla gorí ínore rakíyum diya, táile táibo, no táile dáiboi. Bordac gorí faille gorók, gorí no faille ze zikká fare ikká dók goi. Hétto zulumkar e Bormar hókumot íba. Te aziya onoráre hoitó sailé onoráre Indiyaye help gorónor zoriya Allaye tuáñráre Bangladecór hókumotor hoiddiriya aziya tuáñra Bangladecór mazé Puk Pakistan ziyán accíl, yíanor mazé hókumot goríyore sáde tuáñra ódode kúci áci gorí faror, kanunore solai faror. Te añára eggúa héndilla koum no ni, tuáñra jiran no ni, hotá yían hoitó saidde. Te onorá help no goilleyó, onorá ziín niki añárar báiyain dóri felaiyó, iín tó eri di faribá. Eé? Tarár sáza ói giyé goi tó, eto din mula sáza diya fore niki? Iín só mace na? Motor hóros gorón, dabe goittó aiyók, zikká goríba, zikká aibó aiyók hone. Te só mac ziyól diyóre, te taráre eri di feli farot tó. Kiyólla ítara boutar hóros goijjé de tolla. Te aziya eri no di. Eto din mula edún báiyain bon gorí ijjó de, Rohingyar fuain. Te iín Rohingyare ki bálai gorór, ki zulum gorór, nize nize báfi só na. Hámica uán hoóidde, tuáñráre Bangali bóinain báiyaindóre añárar dada dadiye bicí ador goijjé. Buijjó niya? Tuáñráre añárar gurur asé de hín, muákkotón de félail, zetodin niki Arkán bañdíyore tái no faro, zetodin onorár waffa gorí félail. baca ókkol. Toi yá baade gór duar tuáñra bañdí táikko né, ettór mazé honó thammo no accíl. Ar azadi loite honó beci din no lage. Toi dhandhum azadi ói giyé goi de endilla fúinni. Toi bad baki tuáñrattún añáráre help goríbar ebbere beci hók bone Bangladecor hókumotottún. Toi Allar banda Rosulor ummot ókkol asé, Bangali ulama ókkol. Toi tará zeddur gorí fare, tuáñra heddur ki gorí faribá né? Tará zeto kucíc goríbo gorók goi, hókumotor nise. Te onora hókumot, fulic fiyada, raza, nazir, uzir, nazir hoó de hín eriya onora asó. Te onora zodi bafi sinti saiyóre Rohingyar fuain zin ziyolot asé, hínore zodi izzot dite gele, hínor beçi fuainde tuáñralla dua goríbo, koume dua goríbo. Zeén dóri faijjíl, zeén dóri raikkíl, héen eri di félaiye, ekkán kúci zahér goríbo Rohingyaye. Tuáñra dóriyo faijjó, ziyolot rakíyo faijjó, ziyolottú bair goríyo di faijjó. Te tuáñralla Rohingyaye Allar hañsé át tuliyóre dua goríbo, e hoito saiddo. Tuáñrare ziín niki lainar guzzo for diya, tuáñrare ziín niki añárar daraza diye, help goijjé, hín onora forai felaiyó, fundot fusí felaiyó. Tuáñrar Bangali báiyain, Bangali bóinain tuáñrare ódde añárar daraza diye, nana naniye tuáñrare sáde eçe táibolla de, gunzaibolla, hombol óiti, hána óiti, moris óiti, hé, ól óiti, cúana mas óiti, taza mas óiti, keñsa mas óiti, bekkún diye háibolla. Tuáñra Allar waste añárare diyó, no buli hoiddé no. Lekin ham ziyán gorá fore yían mazé tuáñra sáth no dor. Kiyólla? Tuáñra sailé hál gorí faribá de, baadalla, tuáñra añárar jiran de tolla. Tuáñra añárare ziyán yar ageyó mela mari dila, hílla ya mela mari di no faribá. Kiyólla di no faribá de, ek motto, dui motto, tin motto giyé, sair motto mazé. Ar homotto mela mariba, ar homotto dúka diba añárare. Hé? Añára óilam de euro, dollar dono. Buijjó né? Añárar loi tuáñra foicá hamai, hamogói. Lekin añárar hókkan añárare loi dibolla mehénnot goró, kucíc goró, fikír goró. Añára eggúa zat, Rohingya zat, ín Arkanor mazé foida óiye de, Arkanor mazé biya óiye de, añárar maa bafe. Aziya añárare zulum gorédde de hoódde no ni. Ho bosór zulum bordac goríyo. Hás gorí Bangladecor hókumot. Onora añára Rohingya hotá buzó de báiyain bicí asó. Buijjó né ze? Onora zodi añárar zodi musaada help no goilleyó, yían onorar befar. Añárar ze murubbi ókkol onora dóri raikkó, híinore honó kuthót diya no foribó. Onorar hañsé aros gorír, Bangladecor hókumot, fulic fiyada, kut hasari, onorare afil gorír, Allar waste, ziyán niki boutar hóros goijjé, yíanor sáza di onora añárar báiyain híinore eri di félo. Azad gorí do. Ossé zodi Allah no gorók, ICC kuthor mazé zodi onora gosái dór dóite gile, toi Allah naraz óibo né kúci óibo, tuáñra ei mozlum koum ibáre no kélaiyó. Rohingya mozlum, Bormar hókumote yó zulum gorat asé, oinno báiyain yó zulum gorat asé, ínore báiyain hoó zadde. Ín nahárman ókkol, ítara Allar nobir nahárman, Allah subhanahu wa taalar nahárman, zibáye koumore borbadir mazé félaito sa. Zibá Bóin ók, bái ók, maiya ók, morot ók, zibáye nizor koumoré, nizor zatoré borbadir rastat loi zaibólla kiyal goré, fikir goré, demak hóssa goré, foicá hóssa goré, iín óiye dé Allar naforman ókkol. Íba aññí óile aññí, ar zon óile ar zon. Ó báiyain, guzori hañdai naiye. Id kurban aile decór mazé berailam ni monot uçé, doijja soror mazé gaa dúilam ni monot uçé. Buijjó né ze? Añára fosímor háñçir, fosím kulor báiyain. Ar ziyán forók gorí hoiddé no, kiyá doijja fosím kula asé dé tolla, engorí suke sailé zindila dahá za, engorí suke sailé aikkafor batti dahá za, hondilla cúndor lage, doijja dahá za dé, háñt gorí aiyé dé dekíle, dhoóñr ó dekkí, goír cúñçi ó dekkí. Farfan, farfan aiyé dé. Añára soror mazé añge gaze. Buijjó niya? Añára asé dé híinor uddá hodor no gorí diya. Híinor azzú uddá añárattú nai dé. Kiyá? Imanor komzuri dé. Nizor góror, nizor zobinor, nizor murar, nizor zobinor kuñça, kintu guilla mar dóri háila dé, uzani guilla monot asé né? Añáttu monot asé. Hoi mar dóri háila dé, kurar mar dóri háila dé, gulbaça háila dé, halaisa háila dé, kiyára háila dé, dhang. Kiyárar dhang aññí nize háiyatolla hoiddé. Maza hána no cíki. Hók hotá hoiddé, maza hána cíkki dé eçé aiyóre. Kiyárar maza decót así no hái. Eçé ekón maza goilto ekkán dhang ettottóra. Dhoóñr dhoóñr ki keéngorí deháitam. Buijjó né ze? Toi ei niyamot ín félaiyóre foriyar háñcor mazé aiyóre zindigi goillám, bosóti goillám bout bosór. Alhamdulillah, añára ziyót así, yór mazé Allaye añárar amanot raikké, alhamdulillah. Ín Allaye raká baiyé dé, honikor kuduroti nai. Zibáye golot goijjé, maijjé melai taré.